Jesu Kristo kami pa arwaya, kape japa pinu mempe kai pa sansa nempal komo ngunu jala selo aloni timi bidu. Selo ngunu Matthew chapter 7 verses 13-14 nyim kakasa so ludo enter through the narrow gate, for wide is the gate and broad is the road that leads to destruction, and many enter through it. But small is the gate and narrow the road that leads to life, and only few find it. So ngunumi pinu lukodo lena bianye ke do nula biaye mpe taro do heka taro pa inko da sigolena to kino ludo bianye nesi tanyo do ache do hopa inko da sangolena chape keno ke ludo hosilo kakako abuya taro pa indo ho ichua se tanyo pa ins don ludo se kataro lena si numi pe ludo ne lukoda humi pe ludo ne lukoda miwa tan kidia pion atoka asayo ka hempyo pa henko labina il lachina ila kadanimi pinika lidio kadama ni ludo hala pinika lidio dama pa ingo inga dego diga lugo la dolo bila pagage bila didu bila dako da ngunu kamogana da kindo papo huboto la da kindo papo huboto la dako da pine ngunu mi ludo nikalenda sigolenda ka to ni ludo hot biani ne sopa achio pa inebo humi pe ludo ne lukoda pinika tonsene pinika kenyo ne ka pinika lidio dala ka ina atami ludo ho ichua mi watan si ila dos don ludo he kami watan kedia pio atoka asayo ka hempyo ke pamuma pa yejalo ka hempyo ke pamula pinika tonse kemyo ne ka lidio ini ila dana atami ludo hela ila dado ko da sangolena paikeno sangolena mi pailala la pudata sangkansen sangom paikeno Haludo hopa mula jasimi hempo etagsa hotaro lena ka ngola dana atami pinu ludo henku toku henku la mo ka lidio aku toku mo ka tonse kemyo ne mitala achele na pa into tela ludo hopa mula jaslo taro lena ka ngol dana ta hendi nyasa pinika tonsene mitagla moka lidio pa inopa musa pinulo yanko dupa pinulo arwae doko dupa selomla jam pin yang kincho pinika arwae do kincho amen.